À mon célèbre homonyme qui chantait, vouloir mourir d'aimer, eh bien, je réponds que pour ma part, je souhaite vivre d'aimer. Et à ceux qui m'objecteront que cela est bien trop peu, je répondrai qu'il suffit d'y ajouter l'eau fraîche, compagne idéale de la vie insouciante que je souhaite mener. Et puis, lorsqu'on aime, l'appétit s'en trouve égaré. Pourquoi dès lors me soucier de nourriture ? Grand bien prit ceux qui, à travers les siècles qui ont précédé le nôtre, vécurent d'amour et d'eau fraîche. Comme Marie, qui chérit Pierre jusqu'à embrasser son corps inanimé un malheureux matin de 1906 près du Pont-Neuf, je veux aimer et vivre de peu. Comme Cosette, qui après avoir connu misère et humiliation, trouva auprès de Marius une existence enfin douce et paisible, je veux croire que le bonheur ne se mesure ni à l'épaisseur d'une bourse, ni au faste d'une demeure. Il me suffit d'une main serrée dans la mienne, d'un regard fidèle et d'un toit modeste sur lequel les jours s'écouleraient sans bruit. Car les grandes fortunes agitent les hommes plus qu'elles ne les apaisent. Elles éveillent en eux des désirs sans fin, quand l'amour lui enseigne la simplicité et quand l'eau fraîche sacie plus que toute autre chose. Que m'importeraient alors les festins et les richesses si je possède véritablement ce qui nourrit une existence, la certitude d'être aimé et abreuvé. Et c'est au cours d'une chaude journée de mai, il y a 3 ans, durant laquelle un ami me faisait arpenter le Marais, que je compris tout cela. Il voulait à tout prix me vanter les vertus d'ustensiles divers et variés, parmi lesquels je découvris la bougie parfumée. Saveur, brise nordique et écorce sacrée. La prenant entre ses mains, il la huma. S'ensuivit immédiatement une frénésie d'achat. « Regarde, me dit-il, elle n'est qu'à 87 €. J'en profite pour répondre à cet ami, puisqu'il est aujourd'hui face à moi, que le citoyen du monde que je suis préférera toujours cueillir la lavande qui embaumera son humble demeure que la parfumer à coups de cannelle mélancolique à 87 €. C'est donc sans regret que je m'arrache aux griffes de la chimère capitaliste, première source des tourments qui contrarie ma philosophie de vie. Je suis animé d'un désir profond de me débarrasser de toutes les futilités qui encombrent ma paisible existence jusqu'au costume que je porte devant vous et qui n'est autre gage que celui du respect que vous m'inspirez. Car si j'avais voulu rester pleinement entier à mon idéal, je me serais présenté vêtu d'une simple tunique de lin, de rustres sandales et d'une gourde d'eau claire pendant à ma ceinture. Malheureusement, notre époque accorde davantage de crédit à un homme en veste repassée qu'à un prophète en sandales. Voilà encore une victoire des temps modernes sur l'amour et l'eau fraîche. Mais s'il y a une richesse, messieurs, dames, à laquelle je ne renoncerai jamais, c'est bien celle de se trouver en bonne compagnie. Et je cours toujours derrière la plus exquise de cette compagnie, de celle qui ôte l'appétit. Car je suis de ceux qui étrangleraient pour une jolie femme et qui tueraient pour une belle source d'eau fraîche. Alors, je suis Georges du Roi, peut-être, mais délivré de son attrait maladif pour le faste. Je ne convoite, en effet, ni les salons dorés de Versailles, ni la fortune scandaleuse de Bernard Arnault, ni les carrières bâties sur l'ambition froide. Je veux seulement me réveiller dans des draps défaits, ouvrir les yeux sur le visage angélique de Madame de Marelle et savoir, dans la douceur silencieuse du matin, que j'en suis aimé. Car voilà la seule opulence qui mérite véritablement ce nom. Enfin, si je vous exhorte aujourd'hui à vivre d'amour et d'eau fraîche, ce n'est point parce que j'ignore les duretés de ce monde, mais précisément parce que je les connais. Nous passons nos vies à courir après ce qui nous échappe. L'argent appelle l'argent. L'ambition enfante l'inquiétude et les hommes meurent riches de biens, mais pauvres de souvenirs heureux. Regardez autour de vous. Combien possèdent beaucoup sans jamais goûter au repos ? Combien
dorment dans des draps de soie, avec le cœur plus vide qu'un mendiant sous la pluie. Moi, je vous le dis, il est des instants d'une valeur infiniment supérieure à toutes les fortunes. Un repas partagé avec ceux qu'on aime vaut bien un banquet solitaire. Renoncez comme moi à perdre votre vie, à la gagner. Une promenade au bord d'une rivière, la main glissée dans celle d'un être cher, surpasse les voyages les plus luxueux. Et l'eau fraîche puisée à une source, lorsqu'on la boit après une longue marche auprès de celle qu'on aime, possède une saveur qu'aucun vin précieux ne saurait jamais égaler. Alors, messieurs, dames, je vous en prie, cessez un instant de compter ce que vous possédez et demandez-vous plutôt qui vous aimez et qui vous aime en retour. Car lorsque viendra l'heure de quitter ce monde, ce ne sont ni les bougies parfumées, ni les comptes en banque, ni les costumes repassés qui nous tiendront compagnie. Ce seront les étreintes données, les regards échangés et les simples bonheurs auxquels nous aurons eu le courage de croire. Voilà pourquoi je continuerai, envers et contre tout, à vouloir vivre d'amour et d'eau fraîche.